Well, the scorching plains of Africa, where Resident Evil 5 is set, may seem a far cry from the bitter chill of wintry London, but that's exactly where the producer of the game has had to come to tell us all about Capcom's latest zombie epic and get himself embroiled in a real-life survival horror. Get in! Bullseye, sunshine! The wait has been long, the anticipation huge, and the journey not without its complications. And that's just the opportunity to speak to Resident Evil 5 producer Masachika Kawata, whose flying promotional visit to London coincided with Blizzard Britain and the epic failure of one of the world's great cities to cope with a bit of frozen water. As for the game, the wait, anticipation and journey have been as long, large and complicated as you might imagine for the sequel to a title of which we said, if only all video games were this brilliant. It's 4 years since Resident Evil 4 released on GameCube, and now just 4 weeks until Resident Evil 5 releases simultaneously on PlayStation 3 and Xbox 360. You've read the previews, played the demo, now, ahead of our review, it's time for Kawata-san's final pitch. But first, about that journey. 今日は18年ぶりの大雪だっていうふうに聞いてるんですけれども、サバイバルホラーゲーム、制作者として非常にここ来るまでが大変な道のりでした。もう転倒も20回以上するような感じでですね、大雪の日歩くのって本当大変だなということがよく分かりましたけれども、まさか通勤自体がサバイバルになるとは全く思ってませんでした。こうやってインタビューが無事にできて本当に喜ばしい限りです。What a trooper! Now, let's warm ourselves in some gaming sunshine. Where number 4 took us deep into rural Spain, the latest installment is set across the arid plains of Africa. The setting has sparked its fair share of controversy, and we'll come to that later. But while the location is different, the feel of the game is inescapably Resident Evil. ゲームのスタイルに関してはもちろんチームの中でもいろいろ議論はあったんですけれども、まずその RE5 においても RE4 のいいところっていうのを継承してしかる後に次世代機への対応ということを考えましたので、根本のところはやはり RE4 のスタイルを受け継いでいるゲームとなっていると思います。もちろんその間にゲームのスタイルっていうのは世界中でいろいろ変革もあったと思いますので、その分は操作系の追加などいろいろプラス要素として、今回ゲームの中に組み込まれていますので、いろいろ実際買って遊ばれる方は操作に関してもいろいろ試されてみてはいかがかなというふうに考えています。And tweaks have been made, mainly to make the game more appetizing to Western gamers schooled on the likes of Gears of War. So, for example, with various control options included, triggers can be used for firing. Sensible enough. But the movement of the characters is very much at odds with everyone else's third-person action titles, sticking stubbornly to Capcom's survival horror blueprint. 我々もすごくどうすべきなのかっていうことを検討した部分でもあるんですけれども、体験版の意見が大物だと思うんですけれども、今度、実際に商品を手に取った時にですね、頭からプレイしてみて、このシステムでどうなのかっていうことをもう一度できれば判断していただければなというふうに思ってます。全体プレイしていく中で、このシステムっていうものが皆さんもしネガティブに考えている人がいるんであれば、それほど問題ないんじゃないかなと、それほど悪い操作でもなかったんじゃないかなと、前向きになってくれるんではないかなと思いますんで、そこの部分でもう一度ゲームの方をプレイしてみていただければなと思います。And they won't please everyone, but neither did the controls in Resident Evil 4. A little rewiring of the brain may be required in 2009 to get back into the Resi zone, but for better or worse, that's always been part of the experience. The major change to the formula, and one which will in large part determine how Resident Evil 5 is judged alongside its illustrious predecessor, is the addition of co-op. I'm coming! Are you okay? Chris and Shiva must work in tandem, whether it's you and a mate or you and AI, because if one of you dies, it's game over.
もちろん最初に初めて出会った時っていうのはお互い仲間だという意識はあるんですけれども、そこは、まだちょっと越えられない壁というんですかね、まだこれからお互い信頼する前の夜明けのようなもので描かれていると思うんですけれども、数々の苦難を乗り越える中、男と女というよりかは、人間と人間という信頼関係を彼ら結ばれていくという形で、ストーリーラインの方は描かれています。The focus, based on what we've played so far, may be more on in-your-face action than hiding in the shadows horror. But the scale of the odds against you, the brutality of the enemy, and the desperate fight for survival are as gruesomely tense as ever. Now, a word on the controversy. An early trailer for Resi 5 resulted in heavy criticism of Capcom for what some believed was a racist portrayal of black Africans. It's an issue that the producer believes has died down, but that may yet erupt once more when the game hits stores. But Kawata-san, for his part, flatly denies any changes were made as a result of the row. 話が出たからといって特に何か修正を加えたっていうものはなかったんじゃないのかな。もう結構前のことなんで若干記憶は曖昧なんですけれども、経緯として見た時にやはりシェバというキャラクターが出た後には、そういう話っていうのは僕の方でもあまり聞かなくなったような気がしますし、そういう意味でそもそもこのゲームっていうものは人種差別をしているものではないということも確認してもらえたのではないかなというふうに考えています。Looking beyond Resident Evil 5, it may be technically impossible to recreate the full high-definition horror on Wii, but disheartened Nintendo fans may yet have cause to celebrate. なんかやりたいなとは思ってますけれども、今のところはまだ何かお知らせできるものっていうのは、まだないということですので、また経緯の方は見守っていただければそのうち何かお話できるかもしれませんけれども、今のところはまだ特にお話できるものはありません。Oh, we'll be watching, don't you worry. And in the meantime, given our current frigid predicament, these joggers' nipples are a nightmare. May we suggest what we'd like to see in the next Resident Evil game? Zombie snowmen. Resident Evil 5 is coming to PlayStation 3 and Xbox 360 on March the 13th. There's one thing I do. I have a job to do, and I'm gonna see it through.